La Fundación de Genealogía y Patrimonio Raíces Guajiras Antillanas se une al jubileo de la Fundación Rancho en conmemoración de sus 15 años de labor ininterrumpida al servicio de la comunidad arubiana. Bon, sigur un presentacion caminda cu nos ta a inicia nos celebracion di 15 aña di existencia y sin laga afo e, ja, e speech di Minister President, e presentacion di dje tambe y eigenlijk tur e reconocimentonan tambe cu a bin for di La Guajira, cual ta algo un sorpresa, dus no ta tin esey den e programa y esey nos por a mira y mi ta sumamente emocional y contento a la bes tambe pa tur locual cu a sosode caba. Bon, e ta un relacion cu tin ya mas di 10 aña sigur, manera cu Fundacion Rancho a wordo institui na 2010 ya caba nos a cuminsa di biaha creando e lasonan, mirando e tempo ey nos por a bula cu avion directamente di Aruba Riohacha, pero despues di esey el a para y esey tambe e avion of e conexion directo a stop y esey a pone un stop na e proceso cu nos a ta haci. Pero asina mes nos a sigui haci e esfuerzo mirando e importancia pa tin e intercambio cultural y tambe comercial sigur di un manera miho documenta y miho prepara pa asina garantisa nos comunidadnan, ya, alimento eigenlijk pa futuro. Bon, e plan pa futuro ta pa e kono ki wòrdu ofisialisá. Mi ta bisa ofisialisá den e forma kaminda ku e ta no solamente ban pone un akuerdo, un palabrashon, pero pa nos mira e akshon i ehekutashon tambe di e e vishon i e proyektonan tambe ku nos a proyektá pa hasi. I esei nos ta kontentu di mira awe un sigur un bon stèmpel, un bon stepping stone pa nos kambia for di Stichting Rancho Conservando Historia i Kultura di e bario di Rancho pa un Stichting Rancho Aruba National Trust. Anto esei ke men di ku nos ta bai ta un, ya, un instancia pa hasi investigashon, nos ta bai bira un instituto, manera nan ta bisa, pero tambe eigenlijk yudando e komersionan eigenlijk tambe pa nos tin garantia di nos tin kuminda eigenlijk, pasobra e kuminda ta e kos mas krusial ku nos mester i esei sigur ta lokual ku nos kier hasi tambe. Claro que sí, nuestros pueblos han sido hermanos y han sostenido una relación fluida en el pasado. La causa que hoy nos convoca al sumarnos a la celebración de los 15 años de Rancho es reconocer el trabajo que durante mucho tiempo Clifford Emilio Rosa como presidente ha hecho de la mano de la Junta Directiva y los benefactores de esta organización sin ánimo de lucro, tanto aquí en la ciudad de Oranjestad como en Riohacha, capital del departamento de La Guajira. Para nosotros es muy grato sentir que durante los últimos 15 años esta causa se ha mantenido vigente y que hoy más que siempre necesitamos que las instituciones gubernamentales, los cooperantes y otros actores se unan a la posibilidad de seguir dando pasos en el sentido de este propósito de integración que es el que nos ha llevado a ir de la mano durante los últimos años, que desde la Fundación Inspirarte AIN han sido 10 y desde Fundación Rancho han sido 15. Bueno, nosotros hemos desarrollado acciones alrededor de la academia, el lingüismo, la cultura, la música, las artes, la literatura. Lo que además nos convoca es la posibilidad de que exista una agenda conjunta que permita un intercambio comercial para el desarrollo económico, para la seguridad y la soberanía alimentaria de nuestros pueblos. Sin embargo, aquí se requieren los representantes del gobierno, quienes toman decisiones y quienes tienen la posibilidad de lograr que esta agenda se formalice y que haga parte de algún tipo, digamos, de documento que convoque a esa cooperación de una manera mucho más fluida y, por supuesto, estar nosotros allí, tal como lo hemos estado como actores de la sociedad civil.